Tere! On rõõm teiega täna siin rääkida ning võimalusel on teiega täna seda intervjuud teha ongi andnud üks projekt, mille algatamisega teie olete seotud olnud. Minu esimene küsimus oleks täna, et kust saate inspiratsiooni ja teid selliseid projekte algatada? See on põhiline küsimus meie ajaloolise kogemuse mälu väärtuste järjepidevus. Sest kui me ei tea, mis meie esivanemad on teinud või mida nad on kogenud, siis on meil väga raske minna tulevikku, sest meil on vaja niisugust telge. Iga rahvas ja iga pere vajab niisugust järjepidevuse telge. Ja tänapäeval on see telg muutunud eriti ähmaseks. Eestil on väga palju selliseid negatiivseid ja hirmsaid kogemusi läbi elatud, aga võib-olla see ühendab meid tugevamini. Ja ma arvan, et see mõte on ka see, et nendest negatiivsetest kogemustest midagi positiivset õppida tuleviku jaoks. Tõepoolest. Aga selle projektiga saite noored avaldada enda arvamust ja enda vaateid teatud sündmustele või ajaloole. Kas te saaksite äkki võrrelda võimalusi noorte enda mõtteid ja arvamusi avaldada enda nooruses ja tänapäeval siis? Nii, et ma mõtlen minu nooruses. Siis oli olukord hoopis teistsugune. Tegelikult arvamusavalduste vabadus oli peaaegu täielikult likvideeritud, sest kui arvasid midagi teisiti, siis tõi see kaasa kas koolist väljaheitmise või väga tõsised tagajärjed vanematele, keda võidi ka arreteerida või küüditada. Selle tõttu ka palju aastaid nõukogude ajal paljudes kodudes tegelikult tekkis niisugune õhkkond, et vanemad ei julgenud oma lastele rääkida, mida nemad on kogenud või nende esivanemad on kogenud. Sellepärast kardeti, et lapsed ei oska distsipliini pidada, räägivad seda sama koolis edasi ja siis igal pool olid nuhid, igal pool olid informaatorid, kes seda kohe edasi teatasid. Ja jällegi kardeti, et vanematele tulevad siis pahandused. Nüüd on praegu teine aeg, aga meil on natuke liiga palju informatsiooni ja vabadusi ja selle tõttu on raske keskenduda ühele teemale. Kuid ma arvan, et kui tänapäeva noored elavad sisse sellesse õhkkonda, kus ei saadud saata vabalt posti, kus kodusid kuulati pealt, kus sosistati tõsiseid teemasid või mis kellegagi on juhtunud või mis asjad on kusagil toimunud. See on kasulik õppetund, et nii pole alati olnud nagu praegu ja et paljudes maailma riikides on informatsioonivabadus piiratud, kõnevabadus on maha surutud praktiliselt enamikus maailma maades või enamik maailma elanikkonnast kannatab selle all. Ja seda on jällegi kasulik kogeda või teadvustada, et see, mis meil on praegu, ei ole tegelikult suuremas osas maailmas isegi normaalne veel. Tõepoolest on hakanud tugevnema noorte positsioon ühiskonnas ja selle arvamuste avaldamises. Mul oleks selline küsimus, et millised võimalused on teie arvates noortel tänapäeval poliitikas, mida teha? Tegelikult kõik hakkab peale, ma ütleks, maailmavaatelistest alustest. Või nagu Oskar Looris, kes on Eesti rahva hinge kõige paremaid tundjaid, on kunagi öelnud, et noorel inimesel kõigepealt tuleks kujundada endale vaimne selgroog. Mis on füüsiline selgroog, seda me teame väga hästi, muidu me ei seisaks püsti siin. Aga kui me kujutame ette, et inimesel puudub selge vaimne selgroog, mis tähendabki põhimõtteid, karakterit, kuidas ta käitub teatud olukordades, siis võime kujutleda, et enamik inimesi on kuidagi kokku vajunud. Nad ei seisa õieti püsti ja neid suunavad hoopis teised jõud. Ja selles mõttes, kui poliitikasse minna, siis
on üks tee niimoodi, et hakkad poliitbroilerina peale. Lähed kusagile erakonna hõlma alla ja mõtled, et teed kiiresti karjääri ja siis paistab lõpuks Riigikogu koht. Aga hind on see, et sa oled väga kuulekas, ütled ainult jah, mitte kunagi ei ja see tegelikult nöristab karakterit, mitte ei kasvata seda. Kuid kui inimene tuleb poliitikasse selleks, et muuta rohkem ümbrust teatud põhimõtete alusel, siis kõigepealt on tähtis, et need põhimõtted on olemas. No kas või tavaline jagunemine parempoolseks ja vasakpoolseks maailmavaateks või roheliseks maailmavaateks või liberaalseks maailmavaateks, aga igal juhul on väga tähtis, et inimene teeb endale selgeks kõigepealt, mis on vahe nende vahel. Ei ole niimoodi muidugi, et üks on ainult halb ja teine on ainult hea. Aga tegelikult on oluline eristada, mõtelda, hinnata, vaadata ümber, lahtiste silmadega, vaadata oma kogemusi ja muidugi ka siia kuulub juurde teatud pettumus, sest ideaalseid olukordi ja ideaalseid liikumisi pole olemas. Igal pool on midagi halba, negatiivset ja siin on jällegi tulevase poliitiku võime lihtsalt asjadest üle olla või kui ma näen, et midagi on viltu, siis püüda kõigepealt parandada ja avaldada oma arvamust. Tõsi, lähemas perspektiivis see võib tuua üsna valusad tagajärgi ja pettumusi. Aga kui sa jääd oma arvamuse juurde ja nõuad ka partneritelt või isegi endast kõrgemal olevatelt, et nad avaldaksid oma arvamuse, et nad põhjendaks, miks nad niimoodi käituvad, miks see pikemas perspektiivis on hea, siis sa kasvad ise ja aitad ka teisi kasvatada. Selge. Aga kas teil lõpetuseks olekski äkki kaameras öelda või õpetus sinu noorele, kes soovib tõesti aidata ühiskonda parandada? Ma arvan, et see lähtepunkt on nimelt see, et kodanik on riigis kõige tähtsam. Kodanikud valivad ju vabas riigis oma esinduse, see esindus, parlament moodustab valitsuse ja kõik muud organid. Ja siis tekibki meil niisugune sõltuvus riigist, riigi abist, et me hakkame kujutama, et ainult riik saab asju muuta. Aga tegelikult kõik algab peale sellest, et meie esimene küsimus on, mida meie saame muuta konkreetselt. Kõik terved demokraatiad tuginevad massilisele kodanikualgatusele. Ja meie esimene instinkt peaks olema see, kui me näeme, et midagi on halvasti. Mitte kuidas valitsuselt raha saada, vaid mida me ise ilma rahata teeme, kuidas me vahendeid ise saame kokku panna, jõud ühendada ja kui me seda väga hästi teeme, siis loomulikult ka riik tuleb lõpuks appi. Selge. Suur tänu, härra Kela. Ja.